oh oooo Maybe it's hard you broken the scarlet you wanna be with me I wanna make you believe it che cazzo di cazzo e poi con il karaoke direttamente dal messico aspettate No, no, vai, attaccamo un po' di tornella, vai Stai recuperando, vai, vai Ah, è Jugga, è Jugga Oh, è Jugga, è Jugga You wanna know how to make me smile Who pissed your night? And I showed my secrets, you got my hair you keep it Come? Che cosa? So watch and learn, I watch ma che è il mestriano oh baby, run the rice baby keep it ask me now tu puoi scrivere like this like this and for you in Turkey light jagger vabbè dire di chiusurre questo spettacolo a dir fuoco pietoso